Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas a napauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Diyak makita ni Miko, napanan na ka di. Nakitak mo ang nagkuyog da ni Ali agayam na madam, at daigam da apana. Napandaman nga rodan iti kabakiran, napanda na ganop. Ay, dayjay nga anak ko, pagasman na unay ti mapanagano. Kanayon mo't nga da isang putda nga ugsaw no abuyo, madam. Nagpada day ti ama na pagasman da unay ti mapanagano. Kay kayat dati maano pan asidaan, ngam ti magatang iti tsindaan, madam. Ay, sa bagay, uray siyak, nanananam ti maanupan. Ngam dagiti pinakanda iti feeds adingwan. Wan matkit di uray siyak mat, madam, kasta akmat. Insusuon mo mat day takaramba. Saan ka kadi amapan ijay pakiab-abala, manak ko? Inak pa agsakdo, sakbay amapanak, ina. Amok ngamin asurutan nyo ni ama iji pagmulaan nyo kadagiti mais. Inak nga rodan ijay ayan ti amam. Saan ngamin anangan itay sakbay anapan? Uwan ina, kalpasan ama isangpat ko ti danom. Sumalugak, ijay pakiab-abulak. Kaduam ka di pa'y tigayom mo ani Moira, anak. Uwan ina, imbagkan ko na. Tamadagas ko iji balayda di tababa. Datayo ka dito'y bantay ti ayan tayo. Dito'y mat ngamin ti pagmulmulaan tayo iti mais. Awan mat ngamin ti mabalin tayo amulaan iji ipatad, anak ko. Maawatak, ina. Jak mat kaya ti agyan. Wano agkasira iji patad. Kunak no saan kan nga umay gayam. Aglugan ako man iti habal-habal itay. Pasensya kan, gayam. Adalang kami nakataktakak. Okay lang gayam. Amuklat tano medyo maladaw ka. Agyamanak iti kanayon mo apanangururay kanyak, ha? Inta nga rodan, tapno saan ta amaladaw. Sige, taayabak ti kabsat ko. Taitulod na tababaan iti habal-habal na. Numakasang at kumamot iti bantay ti habal-habal. Mabalin mo siguro. No, ada maaramid apag naan ti habal-habal. Kuma, ngam alangan mat ang mga ramid ni ama iti kalsada nga is-iso. Day tirigat na. Manmanumat ngamin ti kadwayo nga da iti bantay. Sakat nagiin na dayo kami. No kumamay sa adiso, mayat kuma. Wen, no may sa adiso, di mabalin tayo ti agtitinulo nga mga ramid, iti uray pagnaanlaang ti habal-habal. At damat bubon dito'y. At dalakit di umay umin-inom nga ugsa. Di tagay ayos adarum di tababa. Agyan ta itilingan ti kayo. No adda umay nga ugsa, pasabtan ta iti pana. Saan tamat siguro nga agawid apauy-pauy. Di ta pa'y matnaawanan iti naanopan, no intaganop. Itala nga maisarong ta dito'y adiso. Sabali nga minti pagan-ano pan ta idi. Ngam da ito'y bubon, kat madlaw nga dagsaksak to. Nadalos ti aglawlaw na. Kan adadalan nga agturong di tabanda iti daya. Sigurado nga dagnanaad iti asideg. Tada nalabsan ta amulmula a mais. Kaawatan nga agmulmula iti mais ti agnanaad iti asideg. Kayat da ka diti agnaad dito'y bantay, nga medya patad? Kasano, no agmula lang iti mais ti pagbiagan da. Ang mumatan, mais ti kang runaan a pagbibiyag dagiti taga dito'y. Kaasidamat nga rod nung kasta. Sana kaskan ka nga adda negosyo ijay syudad. Malubmanan, ato ka din tinalpas mo nga inabot? Adamat basit. Madamdama, umay bilangan ti para bilang, numanon tinalpas ta. Numalpas na mabilang, alaan ta titangdan ta, tagawid ta masapa. Kaslang amin makatudtudo. May mayat samat na tunggal lawas nga alaan ta titangdan ta, tapno maurnong. Wan sa nga agpaiso. Mamaminsan ti panangalata. Awan ka di panggap mo amapan ije syudad? Arapaap ko mati makapan. Ngam narigat, tawan mo ti kabagyan ijay.
Oray siyak. Kaano ta nga tamat ama kapan ije syudad? Dito'y kabambantayan, kan dito'y laang patat, di pakadandanunan ta. Adda ko marasakas iti kasupukan. Agsagana ta, ang mga nuog sa daytan. Isaganatan ti panata. Tapno jay lamang ibiyat, into nagparang tiugsa. Sige, isagana ta nga rudan. At dapay la iti kasupukan. Ne, saan mo tin ngagkutkuti? Awanan ti agkarkarasakas. Naangot na ta nga ta. Tanagsardang iti kasupukan. Saan ta ngagkutkuti? Saan nga ta ngagtuloy nga umay uminom iti agay ayos adanum ngagtaod iti bubon? Ay, umayin ti sarahan nga uksa. Panaantan. Dayjay, naudatan ng tiugsa. At daman ng iyawid tayo jay patad. At damanen pagbingayan ta nga ugsa. Naimbag, ta nakasangpot kan, Miko. Adda ka di importante nga ibagayo, ama. Nagkita kami iti may sagayem ko, amang idadaulo iti sabali at tribo, iti sabali nga isla. Apay ka di day tagayem yo, ama. At na nagtulagan mi iti dayjay agayem ko, nga agabalayan kaminto. Agabalayan? May samot ti anak yo, ama. Ken may samot ti anak, ti kungkuna kagayem ko. Bagnang dayjay agayem ko, nalawa ti asyendana. Anya ti kayat yu asawan, ama? Imposible, at di mo maawatan ti kayat ku asawan. Apay amanipod kinasauna ka ti amam, di ka matagtagari, Miko. Kasano? No saan ko akayat ti ibagbagan ni ama? Anang itulagan na kanyak adayag, ina. Sana mabalin alabsingam tinagtulagan da amam kan tigayem na. Baklang tayo chay, nalawa ti hasyendada. Apay nga intulagdak, ina. Amumi ti pagsayaatam. Pagsayaatak ka di, ti makiden na iti saan ko ngamam mo, ina. Amumi ti pagsayaatam kunakmanen, di na kami ibabain. Apay kumama ibabain kayo, ina. Sakmat ti masiknan. Awan ti mabalinam, ti tulag katulag, saan mo ang mabalin asalungasingan? Amamukan, gayam. At damanan parikot mo, isu anak ka umay ka analadingit. Ali, adda ka din ang itulagan kan ka dagiti dadakkel mo. Da kayo laang ababak nang ti maitulag iti padayo abak nang. Apay akas jay. Saan na kayat dagiti babak nang ama ikamang ti anak da iti nalpobre? Kasano? No saan kami nga ginusto iti nakaitulagak? Day tati saan kong amo? Ngam sigurado. Guraan da kayo ti dadakkalyo no saan kayo nga agtungpal. Mabalin ko mamat asanak nga agtungpal iti kayat dagiti dadakkel ko. May mayat matlaeng no sikat ti agpili iti asawaem. Wen ko ma. No apay mat nga intulagdak dagiti dadakkel ko. Day tatirigat na ita. Imbang lakid din tadidak intulag dagiti dadakkal ko. Mabaling ka di akadwa anak. Mapantay jay syudad. Kumusta ti pa nagtrabahom ijay patad, anak? Nasayaat mat, ina. Madamag kuman, ina. Napnapan kayo ka din ijay syudad? Napanak itin. Iti kinapintas dagiti makita ijay. Adumo tinaitalimang amadi. Wenno kinaluko dagiti daduma a tao. Kasi iti anya, ina. Ijay syudad, uray kaarubam, di mo pa'y amo tinagan na. No dito'y ayan tayo, amom, uray saan mo akaaruba. Ha? Mabalin mo matimaki amam mo, saan ka di, ina? No dito'y, mabalin ka dumawat kadagiti mula ti amom. Ijay, awan ti madawat, tamagatang amin. Uray na laylay abulong, magatang anak ko.
Bro, anya ti imbaga ti tal kami ti negosyo. Ayos mo ti amin, bro. Nakitak ti simrek akwartak iti bangko. Ket, mayat mat. Bilibak mat kan ka, bro. Asino ti mga ibaga nga addadakkel a negosyom dito'y syudad. Idinto tano at datay di lugar tayo. Aganop ti pagasmam. Pakaragsakak ti aganop. Ubingak pa idi. Sumurusuro takon kini ama nga aganop. Isuan nalaing kang agpana. Uray si kamet, bro. Nalaing kamet. Kaano tamanan nga agsubli di lugar tayo? Inton bigaten, bro. Kayat ko ama pantamanin di kabakiran. Intamanin aganop. Numasawa ni Amir ti anak ti gayam ko. Bumaknang. Tanalawa ti asenda ti pakaykamangan na. Uray mo ti asawaan na. Bumaknang mo, tado mo ti negosyo tayo, apakairanudan na. Nasingsingit tumanin ti pamilya tayo, no agaabalayan tayo. Madamag kuman gayam. Kunam idi nga ada diferensya ti panagkita ti agbalin a manugang ta. Amang ano sana kayat ni Miko. Isu nga kikita tayong tulangan inton kaaldawan ti kalaysa. Tapno saan a makababawi ti anak ta. Kasta nga rod. No makita na asana napintas ti babae, kanada diferensya ti may sa amatana, amang ano di na kayat nga ikalaysa. Pudno ka di nga dagrayo kan ka iti pagtrab-trabahuan nyo, anak ko. Pudno, ina. Ngam saan ko akayat da di alalaki? Ibalakad ko akitaam anaimbag ti lalaki apilyam akatakunay-nay mo itibiyag. Numabalin kat kitaam mat jay saan kaunay nga agrigat. Jak pa'y nakita ti lalaki a kursunada, ina. Ngam, di agrayo ita. Saan ko a kursunada? Kitaam jay kap-kap na kam alalaki. Tanarigat ti agbabawi iti udin na. Wan, ina. Sa maysa, ubingak pa'y mat. Saan ko pa'y akaya ti makiasawa? Wan mat kit di, anak. Saan ka mat na maawanan iti lalaki? Ado pa'y di ti pagpilyam no bilang. Alam tapanakan baim. Taintamanan agpalpaliwa iti kabakiran. Sika talaga, bro. Pagasmam launay ti mapan aganop. Imbag ti mapan aganop. Ngam ti ibagaman ang dagiti dadakkel ko. Adandan ni kanon titulagan da. Angon gayam. Nakitam ka din ti babae ang nakaitulagam? Saan pa'y, bro? At dapay kit di atap ko. Ta ibagada nga kikita kamin tulaangan iti kaaldawan ti kalaysa. Sa dino kano ti pakaangayan ti kalaysa, bro? No saan to kano agar din wedding? Iti parke kano? Dagiti dadakkel ti agtulag kan isu aminan? Saan ka umanugot? Kasano? No saan ko gayam akayat dayjay adayag? Naibagam ka din. Asaan ka nga umanugot, bro? Saan pa'y? Diyak kayat apanunutan day taabanag. Tamadis mayak lang. Agrubotan. Intakit din aganop. At nalipatan ni Ali itinagpwestuan mi itay. Ket sinubli na. Ay, agtugawak iti asideg ti bubong. Aglingedak iti dakkel abato. Taurayak ti gayam ka. Aggapo iti daya ti arimpadak. Idinto ta iti laod tinapanan ni Ali. Asino nga tati sumungat. Aglingedak. Amang ano kabusor. Isaganak ti panak. Nagpintasan adayag. Aglaba siguro. Tadamat lupot ana ikabil iti batsyang indisuna. Masidagak man. Ha? Hindi na kumadangran, apo. Pangasim. Saan ka adangran? Napintas adayag. Siyak ni Miko. Umayak laeng aganop dito'y kabakiran. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan.
Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Sagrado Akalaysa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, marigrigat dagiti aggayem at daira kan Moira. Agnanaad dagito ije kabambantayan. Ngam agtrab-trabaho da iti pagabulan, ije patad. Iti sabali abangir, baknang matnimiko nga anak ti may sa tribe leader. Intulag da daytoy iti babae asaan ng amam mo. Sumkad tirik nana, tadi na pa'y nakitkita tinasao a babae. Pagasman ni Miko ti aganop, kadwa na ti gayem na ani Ali. Iti panaganop da, naisarong da iti lugar da ira. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Sagrado Akalaysa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nagpintasang adayag. Aglaba siguro. Tadamat lupot ana ikabil iti batsyang indisuna. Umasidagak man. Di na ko madangran, Apo. Saan ka adangran? Napintas adayag. Siyak ni Miko. Umayak lang aganop dito'y kabakiran. Mabalin ka diti makisarsarita kan ka. Pagururayak iti kadwak. Ada kaduam ko nam? Adda, ading napintas adayag. Angam, saan kami ama nagdakdakas? Di ka kumaagbutan kanya. Babaan iti kawas mo. May saka karagiti maawagan anang ato iti gimong. Husto ka di? Ni ama ti mangidadaulo iti tribu mi. Kunakon kad. Naimbag man, taumay dito'y kabambantayan, tikas kada kayo? Pagasmak mo na iti agano. Mabalin ka di amaamuan tinagan mo. Napintas nga imnas. Siyak ni Ira. Napanglaw kamilaan. Nagpintas mo't kanday diyang imnas. Kunaklakit di, no Diyos at ikabakiran. Nakayawa na kinkwana, bro. Diyak pa'y nakarik na iti kastoy iti may sang imnas. Nalipatam ka din, bro. Addan sa bali anak ay tulagam. Saan ko nalipatan dayta? Ngem agayatak kini Ira. Madanaganakan ka, bro. Amumot ti kababalin ti amam. Saanak nga manugot iti kayat dang ipaasawa kanyak. Nang runa, kat saan ko pa'y anakit kita. Ada na isarong amang nganop dito'y. Anaga po iti sabali at tribo, ina. Kasano te pan nakaamom anagka po iti sabali at tribo, anak ko. Dahita ti imbaga na, ina. Anak ti mangidaulo iti sabali at tribo. Tingatabak ng atribo, iti kabangibang apatad. Babaan ka dagiti kawas na. Madlaw anang nga to a pamilya tinagtaudan na, ina. Sa dino ka di tinagkitaan nyo, anak? Ije waig, ina. Iti asidag ti bubon. Nasingpot ka di ti lalaki, anak ko. Kasta mo ti panagkitak, ina. Naisam, kan, nataar a lalaki. Iso nga rod. Dagiti puliti mistiso nga adda iti kabangibang apatad. Baknang dagitay, anak. Saan mo ka di nakikita dito'y patad ti kumkunam alalaki, gayam? Saan pa, gayam? Diyak pa'y nakikita dito, eh. Sa balin samat at tribo. Nataer ka di? Uwan, gayam. Apay nga taakayat ko nga agkita kami manan. Agayat ka kadikan kwa na? Di mo pa'y motam-amo analain di tao. Diyak man amo, gayam.
Kanayon ko ang madardarap-dap ti rupa na. Sabalin samot day na, gayam. Wansa, gayam. Itala ang mapasamak kanyak ti kastoy. Mapantamanan ije kabakiran, bro. Saan ka ding nga iti kaawan ti trabaho ta ti ipapantay jay, bro? Magagaranak amapan manen ijay, bro. Anya ka di ti mapaspasamakan ka, bro? Saan ka di? Ama minsan lang iti makalawas ti ipapantay jay? No kasapulan nga aginal daw ta, aramiden ta. Anya? Apay ka di, bro. Kasano ti trabaho ta? Amangan mo ikatandak iti trabaho, bro. Sumrekak pa'y nga aglako ita. Kasta ka di, bro. Pasensyakan. Ang aguray ka man, bro. Gapo ka di, iti babae ang nakitam. Inton umay ka di abulan, tinagtulagan yung ipapantapan na kisarita iti gayem mo. Wen, ana. Naisagana kung tiduri nga ited ta iti pamilyada. Dagiti ka di alahas, ti itadta. Tidaduma. At dapay kadaanan agargaret kan alikaman. Naragsak tulakit di ti maangay akalaysa. May sa kadagiti kangayedan. Kan kapapauta na selebrasyon. Kat maawis amin agagayem ababaknang. Ipakita tamot, akabailan ta ti mangisagana iti addo at haraon. Katag dinamag to ti kinangayed, kan kinapaut ti selebrasyon. Aramidan ta ti amin, kakaisuna bugbugtong nga anak ta ni Miko. Nuko nayo akangayedan to ti kalay sa ti anak kyo. Adun tulakit di ti mangraem kada kayo, madam. Dayta ti kayat ko ang mapasamak. Siyak to ti pagsasaritaan da nakaaramid iti kasjay. Dakkel tulakit di ti magastuyo, madam. Sa nabali, tanukukwadan to ti daduma nga asyenda. Pamulaan minto iti ado a klase. Ken makiapit kami met. Tumulong to ti ado a trabahador mi. Ket sigurado nga addan tumot bingay mi. Kasta ka di, madam? Iso nga uray aggasto kayo iti dakkal. Ha, saan ak nga gastos na awan ti amo kasmapak na? Mayatakit din amang busbus iti adda kanyak no awan mo't kasukat na? Ha, saan pa'y laeng? Adda ka dito yung waig. Ginoo? Di na kumaawagan iti Ginoo, ta saan ka agpagpabibig. Kay kayat ko maawagan na iti mi kulatan. Ginoo nga min awag mi iti anak ti amo mi. Wano, Haji, kadagiti daduma. Sa anak pa'y ama ikari ang maawagan iti Haji. Kasta ka di. Apay nga may kayo dito ay. Ing kayo ka di manin agano? Kaslakastan. Ngam, mabalin ka dito umay sumarong ka rin di balayo. Patgak nga imnas. Ha? Saan nga tang agong ti pamilyayo? Maiparit kada kayo ti makilangan, itikas kada kami. Di damat amo. Ti amuda kat inak aganok. Ali, napanak ije waig ije kabakiran. Nagkita kayo kadimanan iti napintas nga imnas. Isu ti ginagarak. Napanaglaba. Kasimot nga aglablaba. Apay adi mo inggatangan iti washing machine. Igatangak ko ma. Ngam awan mo't kuryente da ijay. Gaya man niya. Kabambantayan ti ayanda. Awan kuryente. Nasimpat da ijay nga imnas. Makaparagsak akasarsarita. Bro, kasano numadanon ti pan nakaitulag mo ang mga asawa? Dayta tidakkel aparikot ko. Jak kayat amasaer tirik na tinapintas nga imnas. Nakayawan ka kankwana. Ngam awan mamay na. Ta ipaasawa da ka iti sabaling nga imnas. Bro, ikang ka iti baro at trabahom. Agliv ka, tasyak timang sweldo ken ka. Anya ti ipatrabahong kanyak, bro.
Into no may alawas, tinagtulagan mi tigayem ko, apan nagsasarita tayo. No kaano ti kalaysa ken selebrasyon. Ijay to nalawa a parke ti pakaangayan, tinadaeg a kalaysa. Kayat mo asawan, iti parke ti pakaangayan na. Saan kat nga iti moske? Adun to ti dumaray. Saan nga umanay ti moske? Pagtutulagan mi nga iti parke, iti asidag ti plaza. Markusan to. Nagnayad to nga tanday ta kalaysa. Magnatayo iti tenga a nakakawas, iti nangina akawas. Awan to ti makarta piti dayta kalaysa. Nakalalagip to dayta apagteng. Masapol nga iso ti pagsasaritaan dagiti tao akangayudan akalaysa. Anya jay ko na mga aramidak, taglibak pa bro. Mapan ka man iti isla nga ayan ti kungkunada anang itulagan da kanyak. Saan ka ngagpadlaw? Agpamarang ka a turista. Anya ko mati aramidak ijay. Ikagumaam amakita ti babae, nga anak ti asyendero, nga agnagan iti malik. Kasano, no sa bali nga anak ti makitak? Agmaymay sa kano nga anak. Asyendera ka na. Sige. Adda ka numat resort ijay ako kwa ti pamilya malik. Pudno ka di. Wen ka no? Ijay ti papanam. Sigurado nga adda ijay tinasao a babae. Ariglado bro. Uray alaak pa itiladawan tinasao a babae. Namnamaak ti panagbaligim, bro. Itapay laeng. Agyaman ak unay kan ka. Saan ka pa'y ngagyaman, bro? Tasan ta pa'y nga mo? No adda ijay tinasao a babae. Apay ka di anal iday ka, anak ko. Masayangan ako unay, ina. Agayatak iti lalaki, akanayon nga umay aganop dito eh. Ikagumaam alipatan day tangayat, anak. Masigurado adida kakayat ti pamilya na. Nangato da itikimong. Dayta ti pagladingitak, ina. Awan ti karbengak nga agayat, iti mabigbigbig a pamilya. Panagkunam ka di, kat di nakapagaramidan iti dakas. No agkita kayo iti iwain. Pinagaramidan na kuman, ina. Ngam nasingpat day chay, kan natak ng alalaki ni Miko. Ibalakad ko agupod munday tapanagayat. Tasaan to ang mapasamak nga agkatuluyan kayo. Ngam saan ko mat ama aramid, ina. Inton agkita kami manin ijawaig. Awisak dito'y balay tayo. Nakahalakon iti bakasyon ko, bro. Nasayat no kasta. Mapan ka ka din agtur iti sabali nga isla. Tur, wano, kasmay sa detektive. Tur, ken detective, bro. Sapay jakpay napnapan iti a resort. Nalatak ka no day a resort. No kano aglugan ka iti tricycle. Ibagam ka no ti Malik Resort. Itulod da ka ni Jay. Adda ka numeten hotel ken restaurant ijay. Agbalinak nga rod at turista di na oras gayam. Sapay ko ma. Tamakaala ka iti impormasyon na kayat ko amaamom. Sige bro, agrubuatak nga roden. Mapanak, ije kabangibang nga isla. Ita ka din ti papantay ti sabali nga isla. Wen, impaysagan akon ti pribado ayati tayo. Agkita kami matlaangan iti asawa ti gayem mo. Di kampay namin nagkit-kita ka. Masigurado ka maragsakan iti sagot mo ken kuan nga alahas ken antigo nga alikhaman iti kusina. Lakit di Mahilig kami a babae iti antigo a plato, vase, ken dadumapay nga antigo. Kati sagot dan tumit ti asyenda kadag iti anak tayo nga agkalaysa. Magagaran ako na madanon ti kangayadan a kalaysa. Ngam ti anak ta. Madlaw ko kat saan na magagaran. Kasta pa'y laang ita. Ngam no makita na tinalawa a hasyenda danto iti agbalin nga asawa na.
sigurado amaragsakan tumutlaeng. Napanan na kadimanen. Masiguradok nga ijay manen kabakiran tinapanan na. Dagiti dadakkel ni gayam Miko. Umunag da iti ayan ko restaurant. Oh, saan nakagpadlaw? Nakawigak matinti. Kan nakasunglasses ak. At dapay mas ko. Abita. Agtugaw dan iti asidag ko alamisaan. Denggak ti pagsaritaan da. Umay dito'y manugangen ta, Ana. Ket ayaban na dagiti dadakkel na. Dito'y ka diti pagsasaritaan tayo. Diyak kayat dito'y. Ado ti tao. Manugangen ta ti umay dito'y. No addan ti amana iti pagsasaritaan tayo a lugar, mapantan ijay. Amom ka di ijay? Adda tao da nga umay mangsukon kadata dito'y. Oh, Ana, dayta babae nga umasidag dito'y. Isu dayta ti manugangen ta. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakita ni Miko ni Irang aglaba kuma iti waig. Nakayawan da ito'y, gapu iti kinapintas ti babae. Nagamamuda nga rod, kat adda na isang sangayan ariknada iti tunggal maysa. Madanagan mat ni Ali, taam muna ana itulagan ti gayem na, iti maysa abaknang. Nupay saan anakit kita ni Miko, ti babae. Kinasarita ni Miko amapan ni Ali iti kabangibang nga isla. Tapno mangala iti impormasyon, maipapan iti babae, nga ipaasawa da kankwana. Iti nasao nga isla. Nakita ni Ali iti dadakkel ni Miko. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Sagrado, akalaysa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Dayta umasideg a babae. Isu dayta ti manugangen ta. Dayta ti manugangen ta? Dayjay, nagsinyas. Mapanta ka no iti nakaparada lugan iti ruar. O sige, intangarudan. Adang agpaiso nakaparada alugan di taruar. Makita dito'y sarmig ti tawa ti restaurant. Anya pa'y lati aramidem nga rod. Tumakder ka na tamapantan. Imposible akayat ni gayang Miko ti babae. Saan mo't apanaguyaw? Ngam, adda diferensya ti matana. Wah, total, adda na video nga ebidensya. Agawid akon. Ipakita ka ni gayang Miko ti video. Masigurado kang adda madismaya. Numakita na ti video ti babae. Simangpet kanot adagos, bro. Bro, naala kong ti rumbang amaalak nga impormasyon. Ibagam nga roden. Magagaran akon amakaam mo. Ipasakan ka ti video, takitaam. Sapay ko ma, tasaan ka amadismaya. Ano niya? Orayam Oh, naipasa ka din. Orayam, bro. Kat masigurado. Mas daaw ka no makitam ti video. Oh, aday ta. Na-receive ko. Ha? Adada amakin
ina ditoy. Kitaam ti sumungad amang sinyas kadakwada. Daytoy ka di ababa iti. Mismo, bro. Nangag mo matiimbaga ni Pangulo. Saan ka di? Oh, Jack umanugot iti kayat da. Naragsakan launay ti asawa ti gayam mo iti inted ta akas Dory. Ngam ti parikot ita, kayat nga tanimi ko ti babae. Kas jay matitsura na. Yam nalpasan ti tulagan. Sana mabalin na malabsing. Angam, kasanon no kas jay tumat ti agbalin nga apu ko ta. Naturay, kan baknang ti gayem ko. Saan ko pa'y anak kita ti anak na, idi nagtulag kami. Masiguradok akadurman to ti anak tayo na siya babae. Aday tsura ti anak ta. Rupa na lang tinalaad. Napintas ti kaunggan na, kan baknang da. Ngam adda negosyo ti anak tayo ti syudad. Amuna nga imatunan, iso anaduras ka no. Dayta ti kunana kanya. Saan ko apinakpakibiyangan ti negosyo na ijay syudad? Iswajak ammo, nuan niya dayjay. Agsagan na ka, Miko. Umadanin ti kalaysayo. Ama, mabalin ka di nga itantanday ta akalaysa. Sayang, tinted mi aduri. Numalpas ti kalaysa, at tanasyenda tayo. Saan ko atarigagayan ti asyenda, ama? Ado ti mabalin a pagbiyagan, asaan nga asyenda? Kaano pa yan nagbalin ka, Sukir? Kaya't mo ka di, talaksiden ka nga anak? At daman damagak, ama. May pagpanakkel ko ka di ti babae nga ipaasawa yu kanyak. Mabalin ko ka di nga ipasyar iti parke, wenno itugot iti sadino man apasken apapanak. Anya? Tapno amom, nakabakbak nang ti ipaasawa mi ken ka. Pakawanan da ko maama. Ngam ti kayat ko ang maasawa. Ket jay maipagpanakkel ko kumamit. Numagna kami iti kalsada. Wenno ipanakkel ko kuma. Ti kinapintas na. Apay akas jay ti saudya anak ta. Nakita na ka din ti ipasawa ta kenkwana. Mas dawak nga rod. Apay nga muna. Ngam sayang ti kinabaknang. Naglawa ti hasyenda da iti kapintasan apaset ti patad. Dayta nga rod ket. Ngam saan amakalisi ti anak ta. Nalpasan ti tulag. Kasanungay, no saan naragsak ti anak ta iti sidog da siya babae. Ngam saan mabalin nga ibabawi ti tulagan. Adu ti kadwa tayo ang nagtutulag. Agkakangato at tao ti nagtutulag. Huwan ba't ket di Ti panunutan na kuma ket tinalawa nga asyenda. Inkarida nga ito dati asyenda kadakwada kalpasan ti kalaysa. Dayta ti inkarkari ti gayem ko. Ited na tinalawa nga asyenda no ipakalaysak ti anak ko iti anak na. Iso nga inkarina tinalawa nga asyenda. Tanataer nga minjay anak ta. Apay analiday ka nga in may dito'y waig. Mabalin ka di ama pantay di balaya. At danas kan nga ibagak kadag iti dadakkel mo. Anya ka di dayjay. Pangasim. Mapantay di balaya. Siya kung ti mangawit iti sinakdom. Amom ka diti agisusoon iti karamba. Ha? O di sa kruya kon? Nagalisti karamba. Amang ano maisuyat kan ka ti danon. Dayta ti pangatiwam kanyak. Sanak anaruam nga agsusuon. Inta nga rutin iti balay mi. Ngam pasensya ka iti pagtaangan mi. Naimbag nga orasyon, Ana. Impakada kiniira nga umayak diti balayo. Imbag man takinayat mo ti umay dito'y nanumu abalay mi, Barok. Adda na patag nga ibaga kada kayo.
Iti ngamin na bayag basit apa nagsinsinarak mi iti anak yo iti waig. Inayat kon ti anak yo, nana. Ngam imposible dayta, Barok. Maawatam siguro ti kayat ko asawan. Kinapudno na. Intulagdakdag iti dadakkel ko iti maysa a babae. Adyak pa'y nakitkita. Anya nga ro ti imayam dito'y, Barok. Naitulag kamot gayam. Ipakita kada kayo ti video tinang itulagan da kanyak. Diyak kayat day dya babae. Diyak kayat ti kinabaknang da. Kat, anya ko mati magunggunam iti anak mi. Diyo kumaparitan ti panagaram ko iti anak yo. Pumanaw kami kumaditoy. Papanan nyo Barok. Saan kayo mat nga agasawa? Tapno pumanaw kayo. Nalaing gayam nga agabal ti anak yo. Ison ti mangimanihar iti maysa nga aramidak apagabelan ijay syudad. Agyamanak, tayo manugot kayo iti singasing ko. Ayabam ti ko nam agayim mo, tapno adda kadwam. Ngam, anya nga iti pagdagusan mi ijay. Nalawa ijay. Adamat tan silid apagyanan nyo ijay. Saan tayo nga taan delikado ijay? Nusurutan na ka, dagiti dadakkel mo? Di damo ijay. Tas saan da pa'y anap na pan ijay. Ngam, kasla mabutangag. Imbagamat nga dagayim mo. Ayabam, tapno adda kadwam. Diyak kayat ama ikawa ka, kanagladingit ka ijay syudad. Inak nga rot ibaga iti gayam ko. Tapno umaymat ijay syudad. O sige, madagas tamot lang ti balayda ko nam, o di dagas lantan. Sapay ko mata palubusan dagiti dadakkel na. Makisarita kay tinasayat kadakwada, tapno palubusan da. Moira, pangaasim ta umay kamat ijay syudad, tapno ada kadwak. Mapantay di syudad ko nam? Safe ta nga tay jay? Ipanamnamak kada kayo. Natalgad kayo ijay. Agabal ka din matlaang ti trabaho mi ijay, sir? Wen, da kayo adwa ti kang runaan nga agabal ijay. Mangala tayo matlang iti kadwayo at trabahador ijay syudad. Makadahan mo nakmatlaangan ijay syudad. Saan akas dito'y akabambantayan? Agrupot ka nga rodan, taurayan da ka. O sige nga rod, darasag ti agrubuan. Nagpintasan dito'y, sir. No saan agapukan ka? Saan kami ang makadanon dito'y? At dakid dawak kada kayo. Saan nyo nga ibagbaga ijay lugar yo tinagan ko, ha? Saan nyo mat nga ibagbaga? Asyak ti employer yo. Saan ka di anasaya at no maamwanda? Tapno raamanda kayo, sir? Maamuam to kiniira, ti makagapo. Saanan aday ta ti damdamagam pa, gayam. Ala, ibagaktukan ka, iji pagdagusan ta. Mapantayo pa dita restaurant. Kalpasan na, itulod kayon to iti ayan ti dagusyo. Makidagos ka kadimot iti pagdagusan mi, sir? At dabukod ko a kwarto ijay. Dito iti bagbagak a pagabelan. Gumatang tayo kadag iti amin a maaramat. Dito'y kadi umuna akad sa aran ti pagabelan, Miko? Wen, Ira. Di tamat may kadwakad sa aran ti pagdagusan tayo. Ada kusina, ken aminan di tangato. Saan ka di nga ammo ti dadakkel mo daytoy? Saan? Sa bali ti negosyo da. Sa bali mo ti negosyo. Anya ka di ti negosyom? Pagtagilakwan iti agduduma ang makina. Ngem sana ditoy. Iti sa bali adiso. No kasta, mairugi pa'y laang dito'y pagabulan. Wen, ket sikat ti makaam mo amang imanihar. Ibagam amin na masapul, tay paay ko. Gatangin tayo amin ang maaramat. Sige, ikagumaak adumuras ti bangunam a pagabulan. Basta at amin ang masapsapul. Mairugin ti project. Naggasak ka gayam. Nagtaer kan baknang ti kaayan-ayat mo. Naganos kan man nakaawat pa eh. Sapay ko ma, taawan ti tubang iti arapaap mi nga agkalaysa.
Ay, kaano ak natamot ang makasarak iti kaskan kwa na? At dadag iti banag nga ururayam, ngam saan mo ang mauray. At damot ti saan mo anamnamaan, ngam sumangbay. Kas kumakan ka. Saan mo aninamnama, ang makadanon pa ije bantay nga ayan mo ni Sir Miko. Manipod pimanaw ni Miko. Saan mo't nga agaw-awid? Agawid to siguro no madanin ti kalaysan na. Adayo pa'y tanabaliwan jay sigod at ulagan. Ngamsigod asaan nga agpaot no kasya mapan ije syudad. Agsagsaga na siguro Asikaswan na pa iti negosyo na. Kasla sa baling amin ti marikrik na ak. Mading amin ti sauna iti naudi apa nagsarita mi. Saan lagan nga kamkamali, no di na kayat nga dadakas ang mapasamak. Naibagak daytan kan kuana, sakbay ang nagpakada anapan iti syudad. Di na ka di imbaga, no kaano sumangpat? Saan nga rod? Ang sumangput-tumot laang dayjay, ta sigurado ang mapanmanon aganop ijay kabakiran. Di mo't nalaing matlaang ti inam nga agapal? Iso tinang isuro kanyak nga agabal. Di na nga takayat ti umay mat agapal ditoy? Amang ano di na mapanawan ni ama. Alangan nga agmaymaysa ni ama, ijibalay mi. Di na ka ti kayat ti agtrabaho mat ditoy? Ado ti mabalin ko apang isarkan ken kuana ditoy? Anya at trabaho? No anya ti amo na trabaho? Isumat ti pangisar ka katakwada? Idi ubingag, nagtrabaho iti construction. Oh, matlagayam. Adagayam ko a foreman. Mabalin ko nga ibagakan kuana, talaan na iti construction site. Masigurado ka kayat dati umay diti syudad. Nulakat, anda pagtrabahuan da. Naman pa'y madam, nabayag asan asimbangpet ni sir. Imbaga ni Pangulo apasawar na ti syudad, birukan da ni Miko ijay. Nalawa ti syudad madam, kasano da masarakan? Ay di agpaspasarak da, masapul nga agawid ditoy ni Miko. Kasano no di da masarakan? Adamang sipot kadagiti amin amol kan parke iti syudad. Ado a tao ti mang birok kan kuana. Kaslakot managdakdakis nga ano panda? Masapol saan kami ang maibabain. Nalpasan ti tulag, kan sayang ti asyenda. Anya ka di tinapatpatag kada kayo, madam. Misar, wano ti asyenda. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inalaan ni Ali iti video ti dadakal ni Miko, agraman ti babae nga ipaasawa da ka ni Miko. Nadismaya unay ni Miko idinakita na ti video, kat di nakayat nga asawaan ti babae. Inawis ni Miko daira ken moira nga agtrabaho iti pagabalan nga ibangon na ijay syudad. Nagtrabaho da nga ron ijay syudad kat saan na nagaw-awid ni Miko. Iti sabali abangir, maburiburan da amir ken ana, ta saan da mapasangpat ni Miko. Kat umadanin tinaituding akalaysa. Plano mat ni Amir apabirok ni Miko ijay syudad. Papagayam, denggan tituloy ta serya tayo itaalawas ang napauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kaslakot managdakdakas nga ano panda? Masapol asaan kami ang maibabain. Nalpasan ti tulag, kan sayang ti asyenda.
Anya ka di tinapatpatag ka na kayo, madam. Ni sir, wano ti asyenda. Anya ka di day tasasawa mo, nga? Ah? Ay, sorry, madam. Ibagbagak ka ang tipod now. Di nakman buwisitan si kakatulong. Amo mi ti aramidan mi. No ngay, saan akayat ni sir ti agawid? Uludan da ka di nga yawid, madam? Sumurot day jay no ibagada abilin ni Pangulo. Nasa una ngamin adi na kayat dayjay a babae, madam. Awan ka no ti sumgar adot-dot na. Iso at di na siguro kayat ti agawid. Saan ang mabalin nga ibabawi ti kalaysa? Ti kalaysa ket may sasagrado abanag, madam. Saan ko maamapilpilit dagiti masaknan nga kalaysa? Na, apayakas na ti bagbagam. Nalipatam sabat na nakatulong kalaang kat siyak ti amom. Imbag ta nasabat ka dito'y ale. Delikado ti gayem mo. Ha? Apay ka di, manang. Pasapul ka no ni amo ijay syudad. Ibaon na dagiti tauhan na. Amom ka di, ti ayan na. Ay, kasta ka di, manang. Agyaman iti panang ibagam, ah. Ay, kaasimot ni sir. Kaslakat ilako da. Gapo iti dakkel nga asyenda. Saan mo nga ipakamo ka dagiti amom, agayam ko ni Miko. Di da pa'y amaw, tanimi ko ti umay iji balay. Saan da nga amaw? Siyaklaang ti makaamaw. Di da kayat amakisin ningad ti anak da iti kaskada tayo asaan abaknang. Manang, agyaman ak iti impadamag mo, ah. Sige, taipakaamok day ta iti gayam ko. Sino dyan nakita ka nakatalikod a kasarsaritam? Saan nga ta ajay agdamdamag no nakita ka no ti anak na magmagna? Di na ka no makita no napanan na, madam. Seryoso nga mintirupam a makisarsarita iji a tao. Kasanaw kat maasyanak, taubing pay ka no, madam. Di na pa'y amo ti turturungan na. Ang mga numapukaw. Tasino ti pabasulan na numapukaw? Iso nga ama ti akin basol. Apay ngamin abinaybayan na. Sino nga tamat ti akin basol iti saan a panagawid ni sir, madam? Ha? Delikado, bro. Nagsabat kami kani Manang Suraya iji tsindaan. Ket, kabuteng mo ka din, Manang Suraya? Jay imbaga na ti pakadanagak, bro. Ipapabirok na ka ti amam dito'y syudad. Anya? Gapo ka di manen, iti umadanin akalaysa. Saan ama ibilang asagrado day di akalaysa? Tapilitin dakmet ama kikalaysa. Iso nga imay ko indanon, tapno amom ti aramidem. Saan nakaruden arumrumar? Agresign kay ti trabahom, tapagbalinin ka amakannawan ko. Sika ti ibaon ko amapan kadagiti negosyok. Agresaynak, bro? Wen bro, sikan ti agparang kadagiti taltal kak iti negosyok. Saanak pa'y nga agparang kadakwada, tapno didak masapulan. Sige nga rod, bro. Tainak mang i-file iti resignation ko. Tapno awan ti madi a record ko. Adamatan pagyanam dito'y abakan ti akwarta. Saan naparikot ti pagyanam? Anya di ko nam? Ipasapol na ka ti amam a Pangulo iti tribo yo? Wen ka no. Deta ti indanon ti gayam ko. Imbaga kanukin kwa na ti katulong mi. Kasano no masarakan da ka diti syudad? Saan da nga mo dito'y? Di daan mo, akukwak da ito'y apasdek. Madanaganak para kan kami ko. Anya ti aramidan da kan ka. Saan damat siguro asumraklatan iti babbalay? Masigurado nga iti parke, mall, kan kalsada ti pagyanan dagiti agbirok. Saan nakarumrumwar? Ngam naturay ti amam. Ado ti koneksyon na. I-delete ko amin apakabigbigak iti social media. Pasukatak mo't tinagan dagiti negosyo. Imbagtadakan bro. Awagak dagiti katalag ko iti negosyo. Ibagak asukatak ti identitik. Tapno didak matunton dagiti tao ni ama. Sige, bro. Saan ka rumrumar? Taaddan dito'y syudad dagiti tao ni Pangulo. Awagak ti amamok nga abogado. Taurnosan na dagiti papeles.
Nasken ang masukatanan tinagan ti business ko. Anya mo ti aramida, bro. Aramatam ti motorsiklo. Mapan ka kadagiti ibagakken ka, kat ited mo dagiti instructions ko. Saan ko pa yung aramatan ti cellphone ko? Tapno didak matuntun da ama. Sige, bro. Pasukatam amin ang mabalinda apang tuntunan kan ka. Wen bro, masapul adidak matuntun. Tapno didan maipilit ti kayat da. Agkalay sata iti sikreto. Rumbang kumaasaan ang may sekreto ti Kalaysa. Ta sagrado da ito eh. Maawatan ka. Ngam maamakak. Ang mga no ipakalay sadak iti babae ajak mo't kayat. Sana bale. Addan to nangayad a selebrasyon. Inton saanen anarikot ti amin. Mayat nga tati kasto nga aramidan ta. Dayto iti kasayatan nga aramidan ta. Didak mabalin nga ipakalay sa iti sabali. Nun alpasan ti kalay sata. Dito'y ka din pasdak mo ang maangay. Wan. Ngam ikarik. Addan to ing grande a selebrasyon. Ngam saan pa'y nga ita. Ang mga numakita dakdag iti mang sapsapol kanyak. Delikado. Asino ti ammo makanayon na kadwa ni Miko? Awan mo ti amok, Pangulo. Awan mo ti amok agayim na dito'y. Ang mga no ijay syudad, ado siguro ijay, Pangulo. Dito ay tidamdamagak. Kasano ko mga amom no adagayem na ijay syudad, kat di kamot mapmapanijay? Ay, awan mo ti amok dito'y, Pangulo. Ha! Jakla ko man nagdamdamag kan ka. Sayang lang ti oras ko ang nagdamag. Peste! Sure, Pangulo. Panawan nak dito'y. Ad dalaeng ang maestresa kan ka. Talaga ka di apatuluyan niyo ti panagkalay sayo itinalimod, anak ko. Ang mga no agpaaramid ti dadakkel da iti peke a papeles na nagkalaysada. Ay atak ni Miko, ina. Nasimpot matkit di ni Miko. Awan ti makunakkan kwa na. Iso apim manaw iji balayda. Tadina kayat nga ikalaysa ti dina mo't ay ayatan kan nakitkita. No apay mat akasta ti kanawidan dagiti daddo maababak nang. Ipaasawa dati anak da iti paadadabak nang. Tapno kano agtipon ti kinabak nang da, ina. Di da kayat nga ipaasawa ti anak da iti kas kada tayo. Kasanon, no pagsinaan na kayo dagiti dadakkel na. Ay ayaten nak ni Miko. Akas iti panagayat ko kenkwana. Iso asaan ang mapasamak ti kasta, ina. Madanaganak iti mabalin ang mapasamak. Naturay ti ama ni Miko. Ta iso ti Pangulo iti tribu da. Maamak ni ina iti mabalin ang mapasamak. Gapo iti aramiden ta apan nagkalay sa iti nalimad. No kasapulan a pumanaw ta dito nga isla, aramiden ta. Kasta ti panagayat ko ken ka. Madanakan ak una iti mabalin ang mapasamak. Diyak lakid di kabailan ti maisinakan ka. Nunas ken nga ipan ka iti sabali a pagilyan. Aramidak. Ngem saan pa'y nga ita. Tamangan no makita dakdag iti mang sapsapol kanyak. Saan ko atarigagayan nga umadayuta? Tilakayat ko. Maikari ako maiti pamilyayo. Pagparangak ako kom da ito'y pagabulan. Nagan mo ti impanagan ko. Tapadur asam. Impanagan mo kanyak ti pagabulan? Sikat ti mangi manihar. Iso ako kom da ito'y. Iso nga impanagan kon kan ka. Talaga naggasat ka, friend. Isuna laang taparikot ti pakaikamangam. Apay nga taakas to'y ni ayat. Oray na pudno ka iti ay ayatam. Adalat talapad. Saan mat nga amin? Sana bale, tamadlaw ko kat napatag kaunay ka ni Boss Miko. Impanagan na pa yan kan ka to'y pagabulan. Padurasag to'y pagabulan. Numabalin. Palawaag. Tapno kas lapaktorya. Aramidag. Tulungan ka iti day nga arapaap mo. Adumat ket din ati trabahador. Kan adu pa yan ti bayar tayo kadag iti naabal alupot. Madlaw ko.
Uman ado nga agpaiso ti agatang iti produkto tayo. Agsipod ta napintas ti abel tayo. Kalidad ko naman. Isu akitaan taan na laing dagiti produkto. Sakbay ama impake para kadagiti aggatang. Wen gayam, no saan ngamin anapintas, ado ti ag-back out. Di dan ulitin ti gumatang. Isu day tatiliklikan tayo. Masapul apulido ti amin. Sakbay nga itulod kadagiti agiti liber. Mapan ka pa'y langit di lugar tayo, Ali. Agdamag ka kinimanang suraya, noan yan ti mapaspasamak. No kasano ti kinaturay ni Pangulo, nasirib mo ti anak. Ken nasirib mo ti makannawan na. Ayun gayam, nabigbig ko ti may sa tao ni Pangulo nga dayjay mol. Amang numay sa dayjay amang sapsapol kan ka. No tao ni Ama, sigurado, may saday ta amang sapsapol kanyak. Imbaglakid din, ta nagkita kami kanimanang suraya. Kat nakasakbay ka iti ramidam. Isuasan arumbang ama isina ka kanyak. Sikalang ti kaasidgan agayam kan katulungak. Imbag ta nasingpat ka agayam. No saan? Amangan no awan kas kanyak agayam mo? Agyaman ak unay ken ka, iti kinapudnom kas gayam. Peste ti kastoy ang mapaspasamak. Apay adida masarakan ni Miko. Saan nga tanga dadakas ang napasamak kan kuana? Apay nga minapimanaw dito'y balay. Anya tinaknakan na. Sayang tinalawa nga asyendada kuma iti agbalin nga asawa na. Amo ka din dagiti agbalin nga abalayan ta, amapukpukaw ni Miko. Saan ko pa'y ngayon baga? Tanam na mag ang masarakan tayo ti suker nga anak mo. Kasano nga tanga ipakaamo ka dakwada nga awan ni Miko? Mangaramidak iti rason, tapno saan ta amadaksan. Anya kumaday ta rason. Dayta ita ti pampanunutag. Pagparangin tang awan basol tayo tinapasamak, no di da pala masarakan ti suker nga anak mo. Madanaganak, ada ka no napigsa bagyo asumungad. Wanya rod. Idi adda kami pa iti bantay. Mapan kami iti nababa apasat. Ije kami ako mamang. Sapay nalaka amarga ay ti ayan da ama kan ina. Sapay kumatawan dakas ama pasama kada tayo. Makapadanag no kastoy nga adda napigsa sumungad a bagyo. Asino ti saan ama danagan no kastoy? Ato nga min dagiti madadaol. No napigsa ti bagyo. Kararag lang ti kasapulan. No kastoy ti mapaspasama, gayam. No umay tinapig sa bagyo, masulbaran ti parikot ta. Anya ti kayat mo asawan? Kasano kumamasulbar ti parikot? Saan ka di nga ad-adda amanayunan ti parikot? No adan ti bagyo, ibilin ko ang mapandaikatan ti angkla ti yate. Ikatan? Ay, sigurado amayalo-alon kat madadaal ti yate. May mayat no madadaal. Ay, mauyong sanday ta tao. Pakaragsakan nakit din ti panakadadaal ti yate. Nagngina ti yate. Nagsayang! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naamuan ni Ali babaan kan ni Suraya, nga ipaspasapol da ni Miko ijay syudad. Nagluwas nga rod da ito itakno ipakaamuna iti gayem na. Nagalibtakmat ni Miko kat pinasukatan na amin apakatuntunan da kankwana.
Patinagan ti pasdak na kan tinegosyo na, pinasukatan na. Kabayatan na, insingasing ni Miko kan ni Ira nga agkalaysadan to itinalimat. Iti sabali abangir, madanagan da amir kan ana, no kasano ti panangibagada iti agbalin nga abalayanda, ti kaawan ni Miko. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas ana pauwan. Sagrado akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ikatan ti angkla ko na. Sigurado amay yalo-alon kat madadaal ti yate. May mayat no madadaal. Mauyong sana. Pakaragsakan nakit din tapan nakadadaal ti yate. Nagmina. Nagsayang. No madadaal ti yate. Pagparangin ta ang nakalugan ni Miko iti yate. Isu ang mapukpukaw. Ha? Nalaing ka talaga. Dayjay tumot amiko. May sakripisyon ti yate gapuken kwa na. Imbag tikas jay, tapnusan nga agparang at di taam mo timang tungpal iti tulagan. Mayat sa nga agpaiso day ta na panunot mo. Ipadamag ta nakalugan iti yate. Ngam naabutan ti bagyo. Adda ka dito tsindaan, manang suraya. Kat umayan ti bagyo. Sambutak ti aggatang iti masapsapol, sakbay a pumigsa ti tudo. Daras nga road, taagawit kan. Taamangan no pumigsa ti bagyo. Kumusta kayon nga, ije nagtalinan niya. Nasaya at matmanang. Aywon gaya. Agkalaysan to itinaliman. Dagayam Miko kan Ira. Ha? Makikalaysa ko nam. Kasanon tinakitulagan na. Awan plano na nga agparang itinaituding akalaysa. Susapo. Anya ka ti mapasama. Anya ka diti addang aramiden da Pangulo. Agpupudot. Dinamag na no asino ti amok agayem ni sir. Ngam naglibaka. Agsagana ka Ira. Sumangpeten dagiti inorder ko abadbado a pagpilyam. Pagbado minton kalaysata. Pagpilian? Ado ka dito in order mo? Wen, Ira. Kayat ka asurprisayan. Basta agpili ka no anya ti kayat mo. Mabalin mo nga ipadawat ti saan mo akayat. Basta nagtahod kan ka, awan ti saan ko akayat. Naragsakag, tauray may sak anapanglaw, kinayat naklatta. Mamatak iti ibagbagada, nga agpapada tayo iti imatang ti apo. Ngam ado ti nangato ti panagkita na iti bagbagina. Nalipatan daday ta akinapudno. May saditan dagiti dadakkel ko. Ipangpangro na dati sa nikwa, ngam ti pakaseknak may papan iti ayat. Napigsan ti bagyo. Ibilin kon kadagiti tao kata mapandaikat ti angkla ti yate. Mapasamaken ti kayat ko ang mapasamak. Masayangan nak iti yate ang maisakripisyo. Dakkel ti gatad ti yate. Imbag ti yate ang mapukaw. Ngem ti panagtalek ti kayem ko. Agraman dagiti agkakangato akakaduwa tayo ang nagtutulag. Ayan ngamin itan ti kakaiso ng anak ta. Namnamag ngagpakita metlaeng kadata. Dusaag ti awanan pain nga anak ta. Anya ka di ti aramidem kan kuana. San ko pa'y nga amu asawan ita. Ngayon mabalin ko nga aramaten ti latigo kan kuana. Ha? Saplitam ti anak ta? Wen, tapno maipapas ko ti puntod ko. Agasem, madadaal ti yate gapuken kuana. Agsaw-sawa ren dagiti tao ti kayem ko. Mamati da anapukaw ni Miko iti tao. Di da mo ana igagara ti pasamak. Tapno mailisi ta iti pan nakababalaw ken pan nakaibabain. Kas may sa Pangulo, sana mabalin asalungasingen ti anyaman na tulag. Gapo iti day ta atulag. Ditan makita ti ayan ti anak ta. Nunap na pananakit din. Awan kit di amu na. Di na inaramat ti panunot na.
Tapno agbalin mo't anaturay ken ad-adda a bumaknang. Kasanupay nga agbalin a Pangulo, no sikan ti saan a makabaan. Pinaay na ti arapaap ko, nga isu ti sumukat kanya kas Pangulo. Agpaiso, sinayang na ti panagbalin nanto a Pangulo dito'y tribo tayo. Ha! Makita na inton sumangpat. Anya ka di tagwarwaras adamag. Pinagparang ti dadakkel ni Miko an aksidente daytoy. Dayta ti maiwarwaras adamag. Nalaing iti kalukwan dagita at tao. Apa nga inaramid da dayta? Iti anya agapo. Amang ano inaramid dalaang. Tadida ngamin masarakan ni Miko. Dida kaya ti maibabain, kadagiti na kaitulagan ni Miko. Grabe at talaga ti mapaspasamak. Pagparangandaan na aksidente ni Boss Miko. Numan pa'y amok ang naragsakak to iti sidong ni Miko. At dalatadanak ko kadagiti pa kaikamangak. Asino mo ti saan nga agdanag iti kasta a sitwasyon. Kaya't ni Miko amapan kami iti sabali a pagilyan. Tapno mailis iti dosa nga ipataw da kenkwana. Kaya't mo kadi mapantay ti sabali a pagilyan, inton malpas ti kalaysata. Kasanon ti negosyo ta ditoy. Sa bagay, sayang agpaiso ti negosyo ta. Ngam, agnanayon ta kading aglamlaman kadagiti dadakkel ko. Sapay kumatadumtang ti panawin a maawat dati relasyon ta. Diyak mo, numatungpal day tatarigagay mo. Anya nga tati aramidan ta. Tapno mayasidag ti rignada kanyak. May salang ti amok. Padurasam ti negosyom. Ipakitam kadakwada, akaba alam nga imatunan ti negosyo. Day talang ti amok apamuspusan. Nabayag basitan ti pagabulan. Mangibangon da iti sabali pa'y apagabulan. Ado mo ti orders nga inapal. Sige, mangibangon ta iti branch ti pagabulan. Nadamag ko amapan kano iti sabali a pagilian ti asawaan ko man ni Miko. Awan nga rudan tinamnama, ang matagi ko ni Miko tinalawa nga asyenda. Addan sa kanunang gatang, pagbalinin da kano a rancho. Talaga nga rod nga awanan ginalawa nga asyenda. Tinagikwan ti sabali. Ayan nga tamot ita ni Miko. Talaga saan da nga gagasat iti ipaasawat ako magankuana. Napukaw ti asyenda, napukaw pa iti kakaiso nga anak ta. Asino pa iti mang sukat kanyak no saan ko nakabailan. Mabayag pa'y mo't kitdi, ta saan ka pa'y mo't unay anataangan. Barang agawid tumat laang ti anak ta. Agawid pa'y nga ta. Amangan no nakabiro kan iti sabali a babae iti biyag na. Imado ti buyers tayo iti sabali a pagilyan. Adan pinirmaan mi a kontrata, ada tayo ti mang supply iti paktorya iti pagaramidan ti agduduma a produkto ti inabel. Diyak nagkamali, anang ipiyarkan ka iti pagabalan. Nalaing ka talaga. Talaga di muras ti negosyom. Taga sabali pa'y apagilyan ti buyer mo. Saan ko an aramid dagitoy? No saan agapukan ka? May saklang idi a makiababal. Ita, siya kun ti mangimatmaton. Nalaing kayo ngagpadpada kini Moira. Nagagitmat amang tultulong kan ka. Isan to ti mangi-manage iti bangunan tapay a pagabulan. Asino ti mangipagaro? Nga agbalinak mo't ama narawidwid iti bangunan daira a pagabulan, nana? Nasingput ken nagagat ka nga minbasang. Di mo binaybayan ti gayem mo. Agsipod ta na singpot mat kanyak, nana. Ubing kami pa idi. Da kami ti kanayon nga agkuyog ama pan iti pagadalan. Kanayon kayo pa'y amaladaw nga agawid. Taaguli kayo iti bayabas, iti dalan nyo nga agawid. Aywan, nana. Agin inno na kami nga umuli. Idi imuli kami adwa iti may sasanga. Nalapak kat natinag kami adwa. Imbag ta saan kayo anasaktan.
Medyo laang, nana. Imbag laang kasaan unay anangato ti bayabas. Kano nang ato ngay akas iti santo luwan no mangga. Diyak amon, nana. Amang an ospital tinaturong me. Ay, ubing at talaga. Basta makakita iti prutas, ikagumaan na nga ulyan. Si kamat alay, manmano ka man na makit-kita. At daak ngaminan ijay syudad, manang. Ket, kumusta mo dagiti amom? Manipod na damag da apimanaw ti ipaasawa da kumakin ni sir. Naliday da. Paglidayan da ka di, ti ipapanaw ti babae. Dakman mo. Kasla mailiw da samat ka ni sir. Manang, saan da nga ta akaguran ni gayemi ko? Idi damaw, kanayon ko amangag nga iparaman kano ni sir tilatigaw. Ita, jak mangagan ti kasjay asao ni Pangulo. Nukasta, nagbaaw ti pungtot ni Pangulo. Kaslakas tangarod ti maawatak. At dapay dya madlaw ko analiday da. Ni Miko ti saritaan da. Bro, nakasaritak ni Manang Suraya iti panagawit ko. Anya tinadamag mo, ijay? Mailiw sa kanumot kan ka dagiti dadakkel mo. Awan kanumot tan jay sigud aguradakan ka. Agpay sungata data, bro. Agulbud ka di pay ni Manang Suraya, bro. Iti kaunday ti panawon adida ka nakita ti dadakkel mo. Nakaamires damat siguro. Ngem no maamuan da nga ta, nga da kayat kong ay kalaysa. Di da nga tatubngaren. Day tatisan kong amo, bro. Timayat nga aramiden ta. Aramatan ta ni Manang Suraya. Tapno maamuan ta, no di da tumubngar. Kasano kumati panangaramat taken ko na? Bayam, tasyak ti makaamo, bro. Adda ipaaramid ko kani Manang Suraya. Amun na, no iparit da ti panangikalaysam iti kayat mo babae. Naimbag ta nagkita tamanan, Manang Suraya. Adda na patag na ibagakan ka. Anya ka di dayjay. May papan iti anya. No adda panawon mo. Ipasagid mo kan ni madam mo. No kas pangarigan mga asawa ni sir mo, iti babae akayat na. Di da nga tatubngaran. Ha? Amangan lumakangagak pa iti saan anasaya at no kasta ti ibagak. Di nakamat siguro anwan. Kita ajay saan anapudo ti ulo na, sakbay nga ibagam. Padasak ano may turid ka. Ramiden ta ito para kinigayim ko. Nasingpat ngamin na tao. Sa bagay, manipod nagyanak kadakwada. Nasingpat na talaga. Saan akas kadagiti naganak na mata pobre? Ay, di damot gayam pudno. Anyat kahit mo asawan, Manang. Ituloy mo. Itay ka pa si Mangpet. Nga mapaya di ka matagtagari. At ka di parikot mo. Agda ngamin pampanunutak, bro. Apay nga idinagsarita kami kani Manang Suraya. Adda man ibaga na kuma. Ngam, di na intuloy. Anya day, jay? Imbagakan kwa na ti aramiden na. Tapno maamuan ta ti kapanunutan ti dadakkel mo. Aramidan na ka di, bro? Siguro. Ngam, apay kasla na igalis ti dila na. Kunana, ket di namat pudno adda. Idikwan, di nan intuloy. Saan da kapudpud nung anak, bro? May sakla ng ampon. Anya? May sakang ampon? Kasano nga, mom? Malagip ko. Basitak pa idinatay dagiti dadakkel ko. Gapo iti aksidente ti bapor. Inalawdak da ama, ije baybay. Pinidot na ka ni Pangulo, ije baybay? Dayta ti pudno. Lupas ka no ni ina. Iso nga imbilang dakmet, kas pudpudno nga anak. Naliday kayo, madam. Ada ka di may tulong ko. Malagip ko laang ni Miko. Idiinsangpet ni Amir. Kasla nakuteran apiyak.
Idi binaduak iti naimang alupot. Nagamo, ken nalampay kanyak. Kat impatag mo mat kas anak, madam. Wen, tawan ket nga rod anak ko. Dinungdungok, tanasingpet nga ubing. Madlaw a mistiso, saan ka di? Ngam idiin sangpet ni Pangulo. Madlaw nga anak ti marigrigat, tas saan ang inginaan alupot, yarwaten na. Saan ka de, madam? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay o italawas ang napauluan. Sagrado akan laysa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Sagrado akan laysa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kat impatag mo mat kas anak, madam. Wen, tawan kat nga rod anak ko. Dinungdungok, tanasingpet nga ubing. Madlaw a mistiso, saan ka di? Wan, madam. Ngam idiin sangpet ni Pangulo. Madlaw nga anak ti marigrigat. Ta saan mo tanginginaan alupot ti arwaten na. Saan ka de, madam? Ay, imbilang ko nga anak. Ngam ita. Siguro di na kun ibilang nga ina. Tapi manaw kat nga rudan. Kasanugayam no agsublay. Kat adan asawa na, madam. Kat ipatag na kayaw kas pudpud no nga ina ti asawa na. Ha? Ibilang na kas pudno nga ina, kunam? Wan, madam. Adda dagiti marigrigat nga asikasuan dati na kay kamanganda no na ito'y kat masakit wano nataengan. Adda mo't tibak nang akadurman dati na kay kamanganda nang runa no masakit. Adaman na ibaga kanyak itay ni Soraya. Aniya timbaga na, takasla na patigunay. Nungay ka no sumangpet ni Miko, kat adda kadwa na amarigrigat a babae, ngam nasingpet to kadata. Sumangpet pa ingata ni Miko. Day tangarod ti saludsod. Idi simmangbay iti biyagta, nagbalin a kumpleto ti pamilyata. Hanggang ita, napnapanan na nga ta. Ang mga nupudno ti imbaga ni Soraya, ngaddan sa bali a babae iti biyag na. Sigurado ang maadaan iti anak, akas kenkwa na anataer, ken mistiso. Hadda kumamat, umariwawa nga apo ko no agawid. Huwag nga rod, nabayag nga awan ariwawa ti ubing di ti balay, manipod di makkel ni Miko. Ita, awan pa'y urean niniwan ang makita di ti balay. Namin pinsan ang nagpukaw akas lasok. Oh, mailiwak matan ken ni Miko. Natulag yung ka din? No kaano nga umay di mang kasar kada kayo? Naira na nga ada ka no ijay Thailand. Iso nga intun sumangpet to kanon. Maitantan nga rod no kasta. Saan kami mat nga agap apura? Tawan mat di babae anak kaitulagan ni Miko. Adda nga rod pagsayaatan na di pa nang ibagada ang mapukpukaw ni Boss Miko. Ididida mabirukan. Nasaktan siguro tirik na ti babae. Iso api manawan. Saan ka di anak ko na ni Ali? Apati pamilyana kat napanmutan iji abroad? Kaslakastan sa kano. Gapo siguro, ta saan anatuloy ti kalaysa? Iso api manaw da. Kasanumat ngamin, kat pilitan dati tao amang ikalay sa iti di namat kayat.
Kasano pa'y amaawagan iti sagrado no kasjay? Saan ko madiktaran tinaganak? No asino ti pakiasawaan ti anak na. Pudno day tagayam. Saan mo't nga isuda ti makiden na? Mayat ti damag an amwak, bro. Ibagamon no anya dayta, tapno amumimet. Kuna ni Manang Suraya, mailiw kanukan ka ti dadakkel mo. Anya? Pudno ka di dayta. Saan da nga tangag pampamarang laeng? Tapno agawidak. Panagkunak kat saan, bro? Nang runa, tapi manaw tinang itulagan dakan ka. Mailiwak matan kadakwada. Nga madala ang amak ko nga agawid iti balay. Adda ka di planom nga agpakita pa'y kadakwada? Uray kasano. Utang ko pa'y laang tibiyag ko kadakwada. No didak pinidot kan pinagadal. Saan ko makakasto iti kasasahad ko ita? Pudno day takunam, bro. Inaramid da mo ti pagrabanganda, kas naganak. Manod nga aldaw adi ka rimrimwar iti silenta. Rumwar ka kumatap no mawatwat mo't ti bagbagim. Apayakas lasa na sumamay tinted ti doktor nga agas. Imbalakad ti doktor nga agwatwat ka. Saan ka akanayon anak kaidda ta kumaro ti rikrik naem. Masadutak nga agunay. Kaya't ko tinakaidalatan. Saan mo nga ipalubos anak katurog ka akanayon? Kasano alabanak da ito'y kinasadot ko abumangon. Mayat ko mahano at lamang sa labay kanya kamagna. At damot sa rukod mo. Kundi kamot ngamin kabailan asal labayan. Wala, bayan nakpaila nga maturog. Ay, saan? Inak mangayam iti lalaki amang salabay kan ka, tapno magnaka. Anya ka di mapaspasamak ka ni Pangulo, madam. Ay, Jackman amo, si madutmut una yun. Kanayon ang maturog. Idi saan ang makapangpangan kan makaturturog. Ngam ita, kanayon mutan amat maturog. Saan nga ta amay mayat no agawid dito'y ni sir? Amangan no iliw namat, madam. Kasano kumapagawidan, kat saan tayo mat nga rod nga amo no ayan na? Saan nyo ka di adusaan no kas pangarigan sumangpet, madam? Kasano pa'y adusaan ni Pangulo kat nakapsot nga ruden? Amangan no iliw namat ti makagapo isungag saksakit. Kailiw yo kadimot ni sir, madam? Wala. Idinabiit pa'y apimanaw, kasuron kan kapungtot ko. Ngam ita taawanan di ipaasawa mi kan kuana. Kailiw kumatan. Kaawatan anapatag kada kayo ti anak yo, madam. Mabalin ka di amapan kay Jibalay. Agpamam mo kagayem ko. Pada sa mariknaan, no kayat da pa'y nga agawid hakwen no saan. Sige, bro. Amok ti kayat mo mapasamak. Agyaman ako na ikan ka, bro. Sapay ko ma, tamayat ti banagan ti papan mo Jibalay. Italaang nga makita dakdag iti dadakkel mo. Si kang amin tumuma ijay balay no ka. Nulakat madlaw mo adida kon kapungtot. Agpakita ka dakwada. Total, awan matan di ipaasawa da kumakanyak. Sige nga rod, bro. Sapay ko ma, tamakaawit kamutan ijay balay yo. Tartari gagayak maddayta, bro. Kayat kumatan amakita dagiti dadakkel ko. Saan ka nagdahanag, bro? Patsak, makaawit ka iti mabiit. Agsarita taman, Barok. Panag ko na mga ta, katawatan dagiti dadakkel mo, ti anak ko. Nadurasan ti anak yo, nana. Ammo na nga imatunan ti negosyo na. Pagparangak ako kuha na ti abulan, tapno di da umsyan ti agbalin nga asawak. Maaramid mo dayta, Barok. Aramidak ti amin, para iti ay ayatek, nana. Awan sa bali, no di ti anak yo. Sapay kumatamatagin ayon ti ragsakyo, inton agasawa kayo. Ikarik asaan ko apagladingitan ti anak yo, nana. Namnamaak dayta, Barok. Sapay kumatamaparaburan kayo iti adong nga anak. Kabalan lakit din ni Ira.
Apay kid dinasaan, nana. Adda ngamin dagiti agasawa, asaan da maparaburan iti anak. Masakit mo't gayam kano ni Pangulo. Nakapsot kano. Impanday di ospital, day tatimbaga ni Manang Suraya. Anya? Apay masakit? Saan kano ang makapangpangan, kan makaturog? Ang amita, turog kano mo tanaturog. Ha? Taapay ka no? Day tamo timbaga ni Manang Suraya. Ay, ididamo kanayon kano analiday ni Amo. Idi kwan, saan unay amang mangan, kan saan ang makaturog? Anya? Talaga ako mapsot no saan amangan kan saan ang makaturog. Anya nga ospital tinang ipanandakin ko na. Ije emergency hospital ka no, bro? Sikapay nga rin ti makaamo ditoy. Tamapanak ije ospital. Anya tinapasama kin ni Ama, Ina. Miko? Nagkapkapwam. Binirbirok da ka. Lading itek, nujak nagaw-awid, Ina. At dakla ang mat dito'y syudad. Nakaturog mat ni Ama. Madanaganak nga rod. Taidi, saan ang makaturog? Ngam ita, kanayon butan ang maturog. Ngam masadot amangan. Nabayag ka din akastana, Ina. Uwan, saan pa yan ang nanganda ita? Riingak nga rod, tapakanak. Sige man nga rod, anak ko. Barang kayat na timangan, no sika timagpakan kenkwana. Anya ti kunam, anapanan ni Miko, anak ko. Napan ka no ija ospital, Ina. Agsakit ka no ti amana. Apayin nga nga agsakit ti amana. Maamuan da no sumangpat ni Miko, Ina. Hala, sapay ko maata maimbagan at agos ti ama ni Miko. Sapay ko Ina. Kaasimat no agbayag ija ospital. Agkararag tayo para iti panagimbag na. Dakkel ti kaasi ti apo. Day talaang ti maitulong tayo ka ni Miko. Mabalin nga ta, amapan ko matbisitaan ija ospital? Idamag mo pa ikinim Miko, no kayat na amapan ka ija ospital, anak ko. Ama, agreeing kayo kuma, tamangan kayo. Siyak timang pakan kada kayo. Miko, adda ka. Wana, ma. Aday nala ka na imas sa makan. Bangunan kayo, tagsango ta amangan. Napanam ka di, anak. Apaya nagpukaw ka iti naunday a panawan. Lading itak, ama. Santa pa'y pagsaritaan day taabanag. Mangan tayo pa'y, tapno pumigsa kayo. Anya ka di day tanaimas amakan. Bulalo, ama. Agpapigsa kayo. Tapno intamanen aganop ije bantay. Tapno makasidata iti ugsa ken abuyo, ama. Nabayag na jak naganop. Ura siya, ama. Isong agpaimbag ka. Tamapan ta aganop. Tainyawid tanti amam. Maragsaka na tanakumbinsir mo amangan. Mangrugi manen apumiksa. Masapula ka na yun amangan. Tulungak nga gwatwat. Tapno makapagnamanen. Mapan kami manen ije kabakiran. Karkariten na ka. Idi katatiwan ka tumarayas sumangat ije bantay. Isong nga agpapigsa kayo, ama. Tapno makapantamanen ije bantay. Aglumbata manen sumangat kan sumalog. Mangan tayong arudan, tamabisinak. Nakalutom at siguro ni Suraya. Itaman pa'y nga ibagam amabisin ka. Kailiw ko day ta sa Tapno ipakita kiti anak ta.
Ngawan pa'y makaatiw kanyak no panaganop ti pagsasaritaan. Bro, naibagam ka din kadagiti dadakkel mo, ti maipapan ka ni Ira? Saan pa'y bro? Aguro urayak iti umno agundaway. Amangan ngamin numaklaat ni ama. Masapul ang maibagam iti kasapaan agundaway. Amangan no makakita manan iti pangipaasawaan dagan ka. Sana mabalin. Nila ang ira ti ayayatek. Isola ang ti idatag ko iti altar. Saan mo nga ruden nga urayen ang makakita damanan iti sabali? Sige. Inton makasangpeta kay Jebalay. Ibaga kon kadakwada ti may papan kini ira. Agawaan bro. Narigatan no maunanda ka. Saan kon nga ipalubos, bro? Aday baga kada kayo. Ngam sapay la kumata maawatan dak. Ama, ina. Ibagam lang, iho. Anya ka di dahita? Adakayan ayat ko amay saan negosyante. Naduras ti negosyo na apagabulan. Ado ti parokyano na iti sabali apagilyan. Isang pet mo nga roden, tatulagan tayo ti sagrado akalay sayo. Masapol nga ingrande akalay sa ti mapasamak. Ha? Agpaiso ka di ama? Agyaman akunay kada kayo. Isang putmod iti kasapaan nga altaw. Tapno makita min ti manughangan mi. Agyaman ako na ina. Itamot laeng. Inak ayaban ti babae nga ay ayatek. Agmano akman kada kayo, apo? Oo. Nagpinta sa babae tinapilim, iho. Saan mat, Pangulo? Saan man, iha? Ala, tulagan tayo nga ruden ti kalay sayo. Tapno maangay dito'y balay a mismo. Kayat ko, ing grande akalay sa ti maangay. Agyaman ako na ama. Dayto yan ti makuna, asagrado akalaysa. Sagrado, kan ing grande akalaysa. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas a napauluan. Sagrado akalaysa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay.